batimuke. Wikale batimuke. Ulamakalu itabishwa abana betu. Keluji omamweka mweka. Abana betu. Wakweshe bashandalaka. Abana betu. Kanga yama mironyi. Abana betu. Witabishwa ino wakulama. Abana betu. Witu wabuleme kubantu. Abana betu. Belu sungwile mwana wabwitwa. Abana betu. Kebanangele buku tata. Abana betu. Lama. Nukunwalu waleza. Lama. Kaba. Susuka, Chimudine Vita Bishop, we by Jesse, Nasha Shimane, look it too. Chimudine Vita Bishop, we by Jesse.
mwingwani abamutenga mukiteta kya bukulu bwa kiwindo watono na kane mesi mujina mifita munduisha wifane batenga nyanda ya duita bisho kalanganga na shajinga muhondo kusauti mwaketa milomo kemwakikambakana ibitu buyona kenya kayeka kuti yesu kutulabo shikutibe mutonwe na meso mukiwilo shikuti wilisaka bitenta mukonkia hiyo kaya mwino kemwe na kujiani basaka makoti muyetu myaka basaka bitenta muyetu myaka kitasa kekikatwasha omuntu kulowe bwa mulo yamo Luita Bisho amen amen kalake kilonga bana betu bamo kashatu bamuele mwingilo wa busauti wakwata limbo wililonga na maji wesombula kandi washika na mwende na pirate atata wakamba mwafaiko yami washe wawitane akatimba yami washe abantu loe usumbula kyabutu kalimbo beta hekani toba ngashatu saula twimba nashatomba twimba nashatima kulwa kiwilo twimba amena kashana luweto lukushimira ukopesha kunira nani wenu sabona amonetu utibise bisabizo kubawe bisabizo kubawe bila kukamoneho neleza kubawe kukamoneho neleza kubawe Kachintuka kuwabo nashanyimba nashangomba shikirebe kaho bitungo byaleza abo wa musauti koti shinga manyi nashajinga nashachimo mwakilongolwela ibifwe mwakekala bachifita neleza toba shiaya ulonga bwitwa kala mutile muhange kahanjile keweyi bantu bakula batwesha nabo nyanda ya mubisaka mubigwilo basambisha byokulondakana ne musuku awami leka chike mwanda kumfuloke bakekunka mu makasa siwatike yami walonga kasa pe kubatema siwatike yami wayamo wati weba shuwe role na kulongolwela biyatobe mama wako atakuwa abawe sekutileza abawe kenasha nubwe bate Joma mweka mweko abatine kutumwalesa abe wa mutu ikwe kusauti mwa mianza mulwimbo watakanya keluti wa mweka mweka uone keshima ya kuikulula ome kumalonga na maji shiku iye nyimbo itenga nyanda ya buitwa nami jone bulonge saka kuibi tutisha biyama kwa kama Yehova yonga lilo yange kula mekalesa ekiyambe Yosefa waela kwisubisha buntu wa Yosefa kubalama benenji kito kukiwo chanzala lama mwinjilo baba ukayesha kibuti mwana habo amwane kulama minjilo
Ikalengesha vitumpa vikakwa mujibunchi. Mubuitwa kakutiko tukamwena mo. Tosolo kako. Amen. Elo akulama. Abana betu elo akulama. Bana banyimba. Mbala munabuimba kefungu. Mwenda mulonga makopse mumpenga. Mwenda mupundishanga na nyimbo mubitako bya maolanji. Kano bakunda newa hakifuka kubeta henganyi. Kabe mwine. Ilo akukwata kanyakenu jo mamweka.